Bonjour mes amis, nous sommes ici parce que la nature de cet endroit est très merveilleuse. Pourquoi merveilleuse? Parce que il y a tellement de fleurs, les fleurs de lotus, et aussi nous avons vu les poissons, et aussi la nature est très merveilleuse. Et aussi, il faisait pluie. J'aime cet endroit. Monte. Il y a tellement de fleurs. Les fleurs de lotus. Alors mes amis, connectez avec moi. Merci.